Salvēte, omnes, Salvēte, plurimum. Um, nos uh, quis uh, quisimus, tertia decima fortasse? Haec est tertia sexta agesima. <laughs> Et Sex. tu vis rogare utrum <laughs> sibus legionārī legion legio tertia decima. Bene. Bene rogemus. Est, est, legiō est tertia <laughs> <laughs> Nescio, Qua quarta decima? Quinta decima? Uh, oi moi, si, sì, cert nunc perturbationen <laughs> eh, indimus <laughs> auscultatoribus, mi sellis. <laughs> uh, Luki! Heu! Ut vales! Iule, hey, valeo, valeo, me Hercules! Bene me abeo. Mm. Eh, tu vero, quid noi apute? Quomodo semestris tuus? Beh, amiche, pro dolor, uh, est dicendum non optime me habeo sed wapide oui, wapide me habeo wapide cor wapide wapide, qui, uh, ab hinc un ita unum die uh, aigrotabam amice ah. Uh, ah, labo laborabam uh, quis dicendum laborabam coloribus uh, mm. et uh, et caput mihi valde dolebat mm. non non potui uh, curere non potui fere nihil facere uh, mm. praeter nescio, uh, sedere et uh, et uh, et fortasse stare per novi per novi sane S et nimirum morbum discipolorum ac episti et ita fortasse De est est origo qui uh, apink jam unam uh, unam settimanam settimanam mm. uh, doleba id uh, uh, agrotabam non è oui, moi tam uh, longa agrotabas et uh, fortasse duos duos dies non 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 potui docere non è? Non pot mm. vi mm. uh, non è? Mm. Eh, ergo et et hoc, well, ho, est ne hoc virus, virus no, non non est virus, quid est verbo ma, mm, e, morbus? Non si, sì, expectavis. Morbus et iam virus eh, dic hypothes ego coque volui scire. Virus est virus viri. Ah, est ut um, vulgus est generis neutri. Mm. Eh, sed virus um, sciu esse neutrum, sed quo casu, ergo um, sunt duo mihi nota vocabula um, quibus genera, vel well, genus est neutrum, sed us, et secundae declinationis, id est virus, viri, virus mm -hmm. habuisti, et um, vi... Et viri, puto, debet esse, quia us i non vira, sed virus, ut vulgus vulgi, si ulgus nunquam ni fallor est uh, numero plurali sed si esset, mm -hmm. ergo tu um, viro laborasti ah ec okay, mm. et uh, et ferre ferre certum satis certum sum uh, me a capisse uh, mm -hmm. virus ab uh, filiabus uh, meis oh <laughs> <laughs> neca discipulis sed affiliatus. Non, sed uh, forta... Uh, ok, uh, uh, primum virus ab, uh, ab filiabus, non è? Mm. Ab filiabus. Et, uh, et, secundum, fortasse nescio a discipulis, well, a popolo... Mm. Uh, Winston Saliem Enz enth... <laughs> Dicamus a popolo Satis <laughs> A popolo <laughs> uh, <laughs> Bene Sed nunc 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 satis bene me habeo sed wapide wapide est uta non est ut Augustus ipse dicebat de hac revolui rogare qui etiam festina relente est uh, locutio mm. Mm -hmm. ipsius Augusti imperatoris id est sed graece scripti in fallor quod est uh, speo de bradeos na non uh, tac sic bradeos speo de festina pradeos, mm. lente pra, Pradeos o pradeos a uh, bradeos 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 a kentus a de bradeos bra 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 a bra bra ah, bradeos mm. speude speude quod est festina speude speude, speude. Optime. bene ottime Be bene speude, <laughs> <odierna>. speude. pronuntiatione hodierna speude <laughs> sad bene possum intellegere se non non sicut apud uh, uh scolam latinam ille <laughs> uh, ile, uh ilo Montella uh, tikis a a, a pun Montella msik non è uh, fui non difficile impossibile intelegere qui di che non è qui nimis nimis mm. multa verba ut multis verbis ut ignotes ignotis mihi et uh, no no se nunca nunc potui no, intelegere Uh, Roberte Carfanie Carfanei noste valde di ligimus. Eh, eh no, est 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 si. uh, est vera uh, mirus est vera uh, et omnium horarum. <laughs> est. <laughs> <laughs> Be amiche, est nei uh, scis nei tu uh, nescio modum dicendi mm, ut possimus nescio. <laughs> <neschio. laughs> oh, habeo. Ehm uh, modo heri cum uh, logano kilpele qui mm. habet canalem cuius titulus est Menel Macar et illa recitat omnes libros Aeneidis iam mm. duos libros in luce didit a uh, Loganus Kilpele et il uh, mecum nos um, quotidiane recitamus cotenni dialogos cos mm. Um, cos mi cos habeo um, in de licis et mihi est in veniendus liber sed quae erant qui wapide qui de wapida ha... se habere quae est significatio huius locutionis esta est male uh, se habere non est si me wapide habeo sibi vult male me habeo mene um, et et, et nisi fallor uh, augustus dicebat etiam uh, betizzare quores mm, betizzare, betizzare no, che betizzare betizzare non è non è sta frume uh, questa poma pomum uh, questa frumentum uh, non è sta oh. betizzare e eh, grai che beti Sic, eh, uh, sibi si vult uh, neschio, Quis fortasse... Quisidi, in, in E, esse debolis non è? Ah. Uh, lang, languere, o languere, languere, neschio, Langu, languere. ergo, neschio. Se langueschere est mm. languido, <laughs> languido mm. essere, sane, ergo, neschio. Um, mm, ergo. neschio. et neschio. Ero es Ero neschio. Ero neschio. non neschio. Non Ero ni ita, fallor ita. Mm -hmm. Bene, hoc in libro, quem hin veni, con fabulationis tirorum literariorum, cuius um, omnes recito ipse uh, dialogos apud patrion, ut uh, novisti tu, mm -hmm. Uh, quia tu, tu et ego sumus fratres, qui, qui uh, quia, <laughs> uh, quia, uh, quia, uh alter alteri. Ita. Et uh, in hac eh, de pecunia danda in noae scolae ingressu, numero quadragesimo secundo, sunt plurimae locutione, sed ubique in hoc libro, eh, placuit nobis ehm, qua arte, qua arte, id es quomodo, qua arte, ehm, um, anglice versio est, how will he manage that? It is, how, how possible, how is it possible? Qua arte. Mhm. Mm -hmm. Plaquet quarte. ita. Ehm um, et e locre qui scias. E locre qui scias. Sed dic mihi quomodo tu scias. Mhm. Mm -hmm. tu no vis no veris hoc. Ehm um, et sunt eh, plurimae locutiones. Et sunt locutiones quae pertinent ad nescio Mm, ad uh, ad sensus non sensus fortasse sed ad uh, ad corpus ad uh, bene mm -hmm. me habeo male me habeo uh, qui non est nunc et autumno uh, sunt plurimi discipuli et magistri qui male se habent et, et ergo fortasse nos possumus in, in aulis mm. nostris, That... possumus... Ah, de de tali mm -hmm. genere locutionis vis uh, loqui ehm mm, si eh, sic te eh mm, si uh, eh, non non recte valere exempli gratia id est uh, morbis affici eh, de de his gerebus locris mm. et non... E, quid uh, uh -huh. quid est dicendum uh, uh, si uh, si uh, quid est uh, non est falces Ah, si, si faukes, es, Si, si. si fauke male dolent. se habent, dolent. Mm, well, quid est, si, quid uh, Si, couldest, dolent. Fauke est homini dolere, mm. um, si tibi dolent fauke. Fauke sunt um, pars golli mm -hmm. anterior, anterior, er, nonne, ergo fauke et uh, intus um, est... Uh, ai, ai so più gus ai so pagus come lo mm. se u anglige salten well linguis odierni su timor talis verbi talibus verbis nesque ergo falcas dolere um di di che et laborare falcibus laborare si, sì, laborare Valde, well bene rogas quia laborare parum dicere um, possemus ad to work ut laborare Mm -hmm. Quia ehm um, lavorare ehm um, um italiche dicimus to work lavorare trabajar tra um, travailler ehm um, um, hoc est aliud prorsus atque lavorare fieri potesse servus laborat sed quis operandat non omnino sum certus utrum haec esse optima mm, vel planissimum discrement et quantum mm -hmm. discre discrepet inter ehm um, laborare qui la, si ego laboro uh, ego ego exempli gratia ego laboro qui ego ego patior aliquid hoc est laborare mm -hmm. tu, ita ita mm -hmm, tu passus es morbum virus ergo mm. laborabas et laborasti et un casu ablativo laborasti morbo laborare mm -hmm. gravedine gravedo est um, genus morbi non gravedo est mm. cum um, cum uh, est emungere nasum ah. et uh, emungere eh, et e uh, mungere put... ah et mungere e... sic et ah, uh, locutio ah bene habe locutionem. – nem mungere naso tu amiche es naso et mungto homo quod es <laughs> Expe expecta quid <laughs> tu, tu es homo tu amiche es homo nasu et munct... e munctum? Bene, e, si ego habeo, um, equivocat, qui <laughs> vocat, mucus, non è? Mucum habeo in naso, mucus? in naribus. Credo mucus digitur. Expecta. Ok, bene, bene. Credo sed possumus borogare legionarios nostros <laughs> um, ut semper ut bene si sì, scrip, scrib scribite in uh, des, in commentaris bene in speakers. bene bene rectissime uh, si est nec esse nares mm -hmm. nos emungimus emungere et emungimus et... stic <laughs> habemus nasum emunctum et si tu es homo naso et muncto tu es nobilis tu es eh, bono Ooh. animo tu es non forse non bon animo o che de de corde volui di cre ehm ehm um, mm, um, anglica classy okay classy bus, classy <laughs> uh, plus minus we asset ni omni no fallor sed nec esse mihi in maniere librum meum de his que locutionibus sed es market <laughs> es blanditi es <blandities>, naso <laughs> emuncto homo es um. <laughs> bene bene naso emuncto homo <laughs> <laughs> uh, e, sed uh, discipuli quid possunt dicere fortasse possunt uh, uh, magister uh, licetne mihi uh, abire fortasse uh, exire e aula ut um, mm. quid dicamus uta nasum e mungam. <laughs> Sik, plane. <laughs> optime. <laughs> optime. <Sic. laughs> per velle dicti. E mungere. E sed, quid est, non est, licene dicere e vomitare, o iam est, iam vomitare si vult ex, id est, mm -hmm. expellere cibum e stomaco. O et vomitare, ut novisti, eh, vomitare non, eh, si vult, et expellere et dispellere non sibi vult um, nausea laborare et um, e mm. stomacum mm. per ventrem fili potest sed um, vomitare est eo pamismus antiquus pro hac ipsa id est ehm mm. Um, es, ex, vomitorium exempli gratia quid est mm. vomitorium mm -hmm. tu es architecti instar nonne Be. Quis vomitorium. Eh, non hai fuit, non è sta quid dicamus, camos. est, sta Januam mm -hmm. per eh, per, per quam homines debent exire ut possunt right. exire nesque amphitheater. Sed, sed uh, vulgus fert mm -hmm. um, uh, et prawe esse locus ubi per bacantes <laughs> Romani stomacum <laughs> exonerant. <laughs> well, e, vomitant quibum e stomaco. Edes, ah, es expellere se hoc, non est vero. Ex, uh, ego fortasse prave hoc dix, dics, eh, uh, dixi quiam exonerare alvum mm, mm -hmm. uh, uh, vel well, um, alveum, alveum, Non alvum, alveum. Alveum, quia alveus est stomachus volventer well, et mm. uh, est locum secretum petere et ah. <laughs> et uh, mm. facies ut dicamus um, facere mm -hmm. exire hoc est uh, <laughs> well, etiam <laughs> vesica exondarare vesica vesica e eh, ni no, sí, si correcte dixit puto si sí, vesica est um, dicitur organus, well, membrum dicitur, membrum est human organ, ah, right, vesica. part vesica. of the body. Membrum in uh, internum, vesica, uh, aquam expellendam contigo. Ah, e pertinet Ed... ad mingendum, non è? Ad mingendum, gratia, <laughs> ad <io>. mingendum, <laughs> bene. <laughs> sì. Bene, um, ottime. Sì, sed... Um, uh, qu quid uh, volui rogare vel well dire ah ehm Lara quam tu etian a uh, novisti mm -hmm. uh, hic fuit in Arizona et no setian di Decapolis petivimus et pulcrum mare vidimus et palmas palme, um, uh, arrident Lara eh, uh, quod novimus etiam nos a uh, apud popinam graecam quod eh, mm. nobis et italam sed um como le digitor en... uh, classy naso muncto homo -tum. ah, <laughs> fuistine fuistine a uh, naso muncto ah, ego conatus sum pro viris ai ah, ke okay, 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 okay. ke estroganda <laughs> et uh, <laughs> et uh, kenawimus et supernos quia foris uh, eh, semper um, uh, solemus genare, et edulium, est gibum edulium, um, graecum uh, capiebamus et ibi foris est arbor, est arbor qui habet fructus, habet poma, et quod est vero? Anglice, lemon, est lemon tree, est arbor lemon. Mm. Mm -hmm. Limone, limon, citrona, citron, sed tunc investigamos quia um, nobis valde arridet in spicere neolatinlexicon.org mm. quoda um, mor, uh, morgen praeclarus mm -hmm. et um, iam uh, um, iam Patrick um, Owen avita e, e, ego, si, ego de, uh, et, de primo de, si, sì, Patrick Owens Patrick Owens um, nunc regit uh, han uh, sedem retialis, sed sane morgan fuit uh, qui primus conditor uh, collexit conditor huius lexici maximi nobis momenti dunc mm -hmm. la retego inspectimus lemen et quid in venimus quid in venimus in venimus non responsum planum et clarum ah ecce okay. et... <laughs> quia sunt plurima verba hic et nunc ipsum ego inspicio ehm um, et sic quia et, quid est lemon <laughs> bene dica digere malum quitrium vel well, mm. etian etian limo vel well, limonium uh, et limonium. nimirum quia non nulli homines um, cum arbore antiqua sic arbore antiqua uh, citro, Citrus nescum quid sit est genus citrus intra orange intra lemon nescio sed mm. quid sit ego non scio ergo legionarii uh, legionaria mihi si scitis fac cartiores um, sed tunc est uh, quid um, association como do mm. um, bene rogas um, nexus est ah, inter okay. <laughs> verbum priscum citrus mm. et nova um, ren quaest um, quia limo hic scribitur ehm e anche scritto un latine uh, cum the lemon uh, pervenit in europam ex mundo arabo uh, ex seunte saeculo uh, secundo decimo mm. uh, nomen um, nomen um, gallicae citron malum citorium vel malum medicum id est citrus priscus um, translatumst hoc nomen fructui novi novo fructui novo mm. et uh, arabo tunc forma latinisata, vel well, la, latina facta potius mm -hmm. um, habemus etiam quod est limo ergo in eo tempore in secundo decimo saeculo homines europaei latine dicunt et limonem et citrium malum esse hunc fructum mm. Hacte causa sed in nulla lingua europaea est confusio nu eh, ed est al allotro poi quod graece dicitur non habemus sed bis um, eh, um, citron gallicae vel well, francicae haec est alia roganda um, <laughs> et uh, limone italicae Ides possumus Si ego e locur de voce propria. Et tu quoque qui a uh, lo di Diane, cum filiabus et cum uxore italiche. Tu potes a ah, comodo dictor liber. A ah, libro, comodo dictor a uh, lemon, a ah, il limone. Non est necesse tibi dua vocabula e tempore discere. Qui da no, ergo, lo cor qua eh, silicate sed possum nunc mi in uh, in mente moenit a uh, verbum uh, italicum mm -hmm. et uh, esta uh, quia io uh, ego possum dicere um, cucumero mm -hmm. et possum dicere anguria non est watermelon non è ah. et sunt qui dicunt cucumero et sunt qui dicunt anguria mihi uh, plaquet uh, anguria plus quam cucumero ergo dico semper anguria mm -hmm et si mm. possum bene intellegere cucumero sibi vult anguria. Et uh, parentes, Sil mm -hmm. silviae, utuntor mm -hmm. verbo cucumero. Mm -hmm. cocomero, ignoscite, ignoscite, es cocomero, non cucu, okay. cocomero, cocomero anguria. Sed possunt bene me intellegere cum uh, cum dico uh, anguria et filiae meae nunc possunt intellegere ah, aqua dicit uh, aqua vel avus dicunt cocomero um, et uh, et pater dicit uh, anguria sed referent mm. Uh, semper ad verbum ad non ad verbum ad objectum uh, idem mm. non est et cor tu anguria dicis nec cocomero <laughs> mi placet, non mi placet cocomero, qui anguria sonus mi placet, nescio cur, non habeo se... ratio omnem. Sic, se uh, fortasse est uh, regionalis distinctio, nonne? E fortasse, fortasse, quoque, mm. um, sed... Quia, nimiro nescio. habemus uh, has ahas uh, quidem distinctiones inter Britannicum et Americanum uh, servonen, mm. torch, flashlight, boots, trunk et cetera habemus um, non nimi sed eh, nos velimus quia est satisfacere inspicere, nescio quid em, eh, quid est the sun sol quid est water aqua non est difficile P haec scire no. quad res novatas res quae non saeculis praeteritis existava Etiam, mm. sed existabat terra quae inter Hispaniam inter Italiam, en, et Germaniam et um, oops, et, uh, et Britanniam mm -hmm. quae existebat est ea terra ubi Lutetia Parisiorum est caput commodo vocatur eh uh, Lutetia dica... Parisiorum id est a uh, Parigi Paris oh uh eh -huh. uh, est caput et quae est ac terra quae patria est uh, anglicae quae la, la, si, la, la latine rogo france est la francia uh, uh, eh, sed latine non est gallia et ia sed si investigamus franco gallia le quiere uh, dire Uh, si, si investigamus apud um, mm -hmm. neolatinlexicon.org habemus Bene non habemus vocem unam propriam, sed plures, cum plures voces. ehm um, Ides, non est pravum dicere Franciam, nec pravum dicere nec Galliam. Nec pravum dico Franco-Galliam, nec pravum dicere Gallo-Franciam. Ah. Sed saipius, eh, enim vero, saipissime Galliam, etiam post imperium Romanum casum, et post Francos, in wa, um, francos um, in uh, profectos in eanterram gallian et ergo etiam apud morganianum um, lexicon dicitur et francia et gallia dici posse quolibet saeculo fortasi mm. et in antiquitate non ego non vel in um, prius franci quam uh, in was Same. vel in was Gallia. Nil ego nest, si, id est nos pf, videlicet, posmus garrire loqui sermo cinari latine, nec cum multa difficultate, sed in umeris nostris onus esse dico multo maius quam uh, alis discentibus linguarum hodier, hodiernarum. Nonne? Hoc, Qu est verum, est verum si si vali musetian um wordreference.com in speaker pro watermelon Sane. fortasse forta se erunt, sed non pro la francia non pro limone sì. E, pro alis verbis fortasse se ergo quomo do posmus posmus etiam videre nesquio quodes fortasse cocomoro est magist and uh, dialectalis fortasse uh, uh, um, magis standard italian huius saeculi ego nescio sed si haec confusio est um, solet quae livet patria um, per academiam quantam ut uh, la crusca in italia aut per um, um newspapers ap style exempli gratia e ligere voces um, standard secundum normas des normales mm. standard ehm haec est aerumna quia tu non potes hasque fontes invenire et um, et aperire potes Troutman aperire Troutman's conversational latin for all proficiency librum aperire sí. et in speaker mm -hmm. oh for that uh, hoc verbo utar well eh, si potes tunc alle dico oh latinitas suius actoris non est tam bona eh o oh, bene <laughs> <It's> ergo <laughs> Ergo posmus uh, nos recapessere usque ad lexicon Morganianum et dunc quid habemus? Yeah. Habemus, habemus eas dem voces, sed omnes. Ambiguitatem. <laughs> eandem. <laughs> si. <laughs> e a Romani, dicit, et dunc, vive, sic, dixi, et egia, roctic. Qu et quomodo posmus ergo eligere, el nisi radix uh, foret apud Romanus, mm -hmm. mm -hmm. quid faciamus. Ehm, haeces quod rogo, ergo debemus pro nobis eligere, el et dunc fortasse mutare walking quam e sì. et sì. ego non non omnino frustramor hacre sed ehm um, de equipimor e nescio quid faciamus ergo est rogatio vel well, non rogatio est quaestio volui dicere et fortasse quid debemus nos facere dum uh, dum elegimus uh, verba fortasse minus nescio uh, Et quid est verbum strictus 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 uh, st fortasse minus uh, stricti debemus esse qui fortasse non debemus mm. excruciare werberare uh, no. uh, eos qui no, dimma. uh, nescio prawe dicunt qui uh, nescio mm. fortasse ab uh, apud uh, bidum nescio uh, Aldi Werund mm -hmm. Tum apud Skolam Latinam Aldi Werund Hogwerbum. E tum apud mm -hmm. Hok... Non, eh, fortasse mm -hmm. non debemus eos verberare. Bene, tu audisti... No, eh, Ascensior. Eh, tu eh. audisti hoc verbum et te mm -hmm. posso bene intelegere, ergo pergamus, non debemus. Ah, non bene dixisti. Ah, oh. oh, sane, ergo, sane. Eh, eh no no de, te cum neque, loqui, <laughs> neque de inhumanitate uh, hominum superiorum locor ehm um, e quidem de de qui ehm um, si valimus aut discipulos nostros verba novata docere mm -hmm. no, si valimus nobis imponere nobis ehm um, conducere verba novata, um, de mm -hmm. electric socket, the microwave oven, the fridge, refrigerator, provis ego novi decem verbis. Um, mm, inter sì. quattuor res. <laughs> Ergo uh, eligo ren, sed non est exempli gratia, non est americanus sermō uh, contra sermonem Britannicum. Est sermo, est idiolect, idiolectus mea contra mm. dialectos um alior hominum ergo Ita. E, quia effectiveness of communication ut dicimus in mm. Uh, docendis linguis habemus possumus uh, standards vadis uti intellegere um, et non multum habere confusionem praecipue cum experti simus um, britannicum sermonem in Downton Abbey well in Monty Python well see si, um, New Zealander uh, audibimus apud of the concords well peter jackson cum loquitur tum possumus um, asuescere et asuescimus sed asuescere quo homines non modo non modo regiones plures in europa sed saecula est th uh, three dimensional problem <laughs> mm, mm, mm. <laughs> non modo two dimensional et <laughs> ego nescio quid faciamus quia em um, Si, quia, quid possumus facere? Ah, bene, ergo non dicimus citrium malum, quia redolet uh, fructum anticum, quod non habemus, nunc ergo dicim, dicamus verbo arabico, ara arabisato id est mm. Uh, limonen, dicimus. Bene, bene. sed, sit facimus, <laughs> sit facimus, nos excidimus a nobis, um, verba non modo quitrium marum sed pluri plure verba auctorum uh, renatarum Sane. artium saeculorum Eke. ergo e... ah, quid vagimus e, e debemus ferre quid dicam flessibilitate qui <laughs> quid est et iam de uh, quad exempli grata sushi quomodo vocamur uh, e vocamus e sushi, sushi. Sa, Sushi. Piscis sushi. crudus. Latina è sushi. Qui tu putas. sushi. Non lo, non lo, non lo verbo mutare. Non lo. Beh, neque ego. quevo. Etiam quad um, la pizza, attinet, multi homines dicunt plagenta. Non, è ego, pizza. Satis. Oh, ego non puto quia plagenta. <laughs> um, e fuit uh, satis um, sima. Sima, simius sim, simus sima sima placenta fuit id est um, mm. plana aequa plus minus se dulcis bene enimero pizza est inventio saeculi cui usdam hodierni nascio quando ab in gallico saecula um, et cum pomodoro cum luco persicis eh quae est et, et si tu mi dicis oh iule visne uh, tu mecum venire ut uh, edamus nescio placentam non amiche, nolo ecco mia. non vale ma put cheesecake factory dire esurio esurio et et nolo mm, dulcia nunc uh, edere velim sì. pizzam edere mm -hmm. <laughs> e qua è non è sì che ecco non moro or bellaria non so, so, sole um, morari in bellaria valpulcraria well, desserts ut vocantur mm. Bene, ergo de hac reposmus uh, postea plura uh, dicre amice, uh, et ego gaudio te melius cure valere, et uh, si placetibi possumus um, proximo tempore pergere in hac, in hac, um, Bene, well in... hoc argumento. Well, gratias amice. Et, Tibi uh, gratias ago. Et, et iam, uh, iam tecum nunc melius, uh, melius me habeo. <laughs> oh, ego coque. E che? Cor me om laitas. eh, <laughs> e che bene Michel uh, ergo uh, in proximum, Eh? Et in proximum, uh, et Centurio. Et was et was Centuriones et uh, milites. Mhm. <laughs> mm -hmm. si et uh, che alia locutio Augusti feliciter rem gerite.